Mari Banang, tulungan ta ni Mari Tuyang. Kaasim mo ti panagbiagda nga kasawa. Ne, apay aya, kat agpapada tayo laeng mo't iti panagbiag. Ay na, kimaro ti kinariga ti panagbiagda. Kasanaw, ultimo bugong, awananda. Ay unay mo't a panagbiag daytan, Iso at tulungan talakta idan no umay da dumaway. iti buggoong. Orayan niya ditan Apay, awan trabaho ni Badong aya. Kano si Mardang iti construction na pagtrap-trawakuan na dita kalsada. Ne, apay ngay. Kasi nga ron ti panagbiagda ita. Ne, apay ang makaluluwa dagiti matamken ice mo pare. Talaga abit ang makaluluwa, pare. Ay, apay nga? Ay, kasi kami nga rin kinituyan ka. Ay, dumdum, pare. Hawanan trabaho. Ay, una, nadamag ko nga awanan. Awan maisa ang may kanan may pare. Ay, basta ya. Ay, Banang! Woo! Oh, Banang! Umay ka dito. apay aya. Ay, ikaman iti bagas ni pare Badong. Ta, awan kano ti kananda. Mabitlaan, tay nakmangala. Ay, nayo na mamaray. Tapamigat may payain. Na, Nangag na nga pare. ay, nangagnan sa. Saan mo't atulang ni Banang? Iraman mo pa'y gaya mo. Hindi pangal daw may kini kumari matuya, maray. Nangag naman nga tan, pare. Ay, nangag na. Di kagdanan. No adda tarakan mo dita, asan mo akay kayat kwaraw. Itad mo laangan kada kami kinitatam abadong. Anya, tara ka na saan ko akay kaya. Jay tarakan mo anak ko taong. Nakusim amangan, managsakay, uno agtrangkasaw. Itad mo kada kamay. Kastagayam ti kayat mo asawain. Wun, taawan si daan may kinitatam abadong. Kasi kami maut. Ay, kasi kayo mo't talaga no kasta. Nala, itiliwan kayo man iti sidain niyaw. Ay na, nagsaya at kagwaraw. Jay titiliwan, jay upa. Nagkutumutan. Jay mo't dakdakulan tadwa kami kinitatam abadong agsida. Ha? Sige, gapo tamasya kada kayaw. Mangtiliwak iti mas dakdak kalamanaw. Kasta ay, agyaman ang ako araw. Kunakag aman ang ngaasi ka talaga. Intay, madanaga na. Tapay mo't. Ay, umay to kadimanan dumawat ni pari Badong iti kanan da bagas. Sapay may ibusan jay bagas ta. Ay, bay amlat ta ka di. May mati tumulong iti pada ataaw. Ay, kasanungay, no kanayon mo't tanti umay na panagdawat. Ay, saan? Ta, kinasaritak ti kumparik a kontraktor. Alain nanto ni pare Badong at trabahador na. Oh, Ay, nasaya at ano kasta. una. Narigat, no, dawat ti amuna. Maray, kasto'y gayam ti trabahong ita, para man mandar. Ayun maray. Apay, anya ti panagkunayaw para linis aklaan. Siya ti para mandar. Ay, isumot na gayam anak kalablabaga ng iti kukob. Kan nagatindog. Koko kaday ti para linis dagitoy kokok maray. Koko, tibak nang apara tudo iti rombang nga aramidan dagiti babaunan na. Wala, mala, aglinis kayo ijay abanda. Walisan yaw, darasin yaw. Wun, dita. Sige, agasin tayo tapa ng ibabaw mo kadakwada. Ay, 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 ay. Awan sa aglinong linaw. Uminom ka na lang, madam. Ay, sana mapanay. Uminom ka lang ng may. Madampay gayam ti awag kamaray. Madam. Ay na, sa balikan at talaga. Nag-level up ka. Of course. Pare Badong! Woo! Pare Badong! Na, ay, apay, tulangan ni pare Badong tadi na magpulos talyawan eh. Hay? Woo!
Ay, talaga di na kan am mo dayjay akong parin. Eh. Si sabay-bay amon. Di nakama mo? Kat no, manipod pa hindi panawon ti gubat kat agkumpare kami. Di nakatambahon. Oh? Kasta nga raw dagiti nakaraman iti basit lang alung aw iti panagbiag. Mga no, dinak nangag. Oh. Ang padpada na nga ron ka ni Marituyan. Apay kasta ni Marituyang? Saan ako mampansin? Saan na kami mutenngam mo ka ni Marikuanan? Nagbalbaliw da nga ro din adwa? Iso bay-bay amon. Anya nga iti maaramidan ta. No saan da tayo mutenngam mo at imulong kadakwada. Idi panawan nga agrigrigat da. Anya itayan tikat gatangam, Jane. Siyampo, kagawan. Aywan anya. Aguray, tagaw atak tikat gatangam at shampoo. Putno gayang tinistorya ni Madam Mi Atuyang. Anya ti inistoryanakan ka, tagkatawa ka. Jak ibagbaga kagawan. Ibagam mo atap na amok. Anya ka di taya. Inistorya na kada kami. Anang isit ka no tikilikilit. Anya. Ay unay batan, tamasapol na pa yung istoryaan day taka na kaya oh. Kat no nagado kami anang istoryaan na kagawan. Kalpasan at tinulungak. Kasta ti aramidan na kanya. Ay, tinulungam aya kagawan. Kano siya kinangisarakan ko anay ti trabaho. Ay, kastagayam. Apay ngay anagmadimat dagitis istoryaan na may papankada kayo kini kapitana. Dakman ammo ti ugali day di ako marimay. Nagmaday at talaga. Ay nakagawad, adupay dagiti inis istorya na kada kami. Saan la aday ta kinangisik ti kilikileng? Ayan na nga itay sweldo ba daw? Sweldo nga. Na, kano nagsweldo kan? Ayan na, Ayawanin na. nangipanam. Hintayak iti sugal, kitawanain. Naba? Unay kamutan. Apay ngayon sugal mo amay. Kitsikangay. Ayan na ngayon mo sweldo. Ada kanya. Makitam day ka kwarta. Nagadon. Nangalami ti dayta. Saan ka nagtagtagaray? Nangalami ti dayta ko na. Kwartatan day ka ba daw na? Ay! Kwartatan. Katuan! Adong di kwartata. Imposible matasaan ka lumabas dito balay. Ay, lumabas ka lang. Ay, makitam. Sino ti padpadaan ang banhang? Ay, dayjay man atuyang. Agasam, tila istoryaan na di tarwar. Istoryaan na adi kag digdigos akas kanya? Nay, among matgayam day tangay naramid na. Kasta ba't asigod na di ako marim? Ket ita, makaungat kan. Padpadaanak na ron, lumabas dito balay. Ay, bay amon. Agpulon to, dagiti kakasta at tao. Ay, marwam, no bye-bye Ay, istresim lang ti bagim nga agungat. Bay amon. May santo nga aldaw akasapulan na ka, di mo matultuluganin. Ay, jak tumat idaam-amon Wala! Awanan, inikat dan ni Paribadong iti trabaho na. Ha? Apay nga anggal. Nagmayag ti trabaho na ijay ili ideng. Ay, kasanaw. No, agsusugal mo't ka no ti aramiden da. Adu mo't ti panaglangan na. Sugal mo't ti aramiden na imbis nga trabaho. Awan Sayang ang around. Ay, talaga asayang. Iso nga ita. Awan man ti trabaho na. Isumot laga man nakadumog, iti nagsabat kamay. Imbag ta dinak pa'y nadumpar. Na,